Penllanw pob cystadleuaeth yn yr adrannau yw y Pencampwriaeth, a dyna beth sy'n mynd mlaen nawr tu cefen i ni. Pencampwriaeth, yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. A mae hwn yn gyfle perffaith eto i bawb sydd wedi dod yma i'r cylch ceffyle yn yr Hafod a'r Hendre i gael golwg eto ar rheini ddath i'r brig. Mae'n braf cael gwanwy efo'i gilydd hefyd, so i weld os ydy'r beino wedi gallu matcho teip trwy'r dosbarthiadau. Dyma ni ar y boles blwyddyn illo Staffodd Limited Edition. A war y teg newydd fod yn cystadlu yn do, felly mae wedi bod trwy dipyn yn barod. Nawr, wi'n mynd i weid rhywbeth. Dyma'n ffefryn i. A fi nefyd. Ife? Ie. Yeah. Blaen Cilla Aroma. O, ni eisiau cystadleuaeth. O, sori. No. Ond felly ti'n cytuno gyda fi? Na, dwi'n meddwl bod ti'n cytuno fo fi, Helen. Ond y ryfedd bod ni wedi mynd yn gilydd. Mae yna rhywbeth just yn deniadol amdani, does? Oes. Mae yna rhywbeth am gymaint o fi'n ddeall, ond mae yna rhywbeth am y maint. Mae'r cydbwysedd yn iawn. Fel wyt ti'n gweud yn aml, mae'r amseru mor anodd gyda'r oedran yma, ond mae fel se wedi bwrw'r man iawn. Y Brynfa Rolex yw hwn yn illydd y dosbarth i'r ebolion. Cai Derwen Mell Gwyn. Yr ebol blwydd. Nicole Mason, y beirniad, Brydfa Coston. O ddwyrain Lloegr wedi trefeili dipyn i ddod yma i feirniadu heddiw. Wedi bod yn llwyddiannus gyda ceffylau tangyfrwy yn y gorffennol. Yn berchen ar Pops Tommy Cockles, wedi bod yn gyfrifol am cynhyrchu'r meirch ar rhan Peter a Leslie Hussey, Hengwys Twysog, Diabonon Take That a Diabonon Replica. A wedi achub ambell i geffyl yn y gorffennol hefyd. Do, Parc Carlo yn geffyl bach enwog. Ddoth i fyw hefo Nicole a tua diwedd i oeso. Ac wedi bod yn un sydd wedi cael stoc arbennig iawn iddi. Ond derin ni gael gweld os fydd Nicole yn cytuno gyda ti a fi. Na'r cwestiwn mawr. Felly dyna'r un i ti a fi wedi llygadu. Wel, bod ni yn hoffi'r un yna, dim ond hi sy'n cael dewis heddiw i ddiwrnod hi ydio. Felly dyna nhw, ochr yn ochr. Ac fel yr arfer, mae yna gyfle i ddau o bob un o'r dosbarthiadau i ddod yn ôl. Ie, 5 allan o'r 8 bosib sydd wedi dod ymlaen. A dyna'n ffefryn ni. Blaen Cilla Aroma, Richard Pittman. Ac yn gwneud pob peth o fewn i allu i dynnu sylw y beirniad ac i gael y creadur, ac oeddi wedi mynd! Heledd Cynwal. David Oliver. Ar o benigwyr. Ar y boles. Chwarae teg ar y boles off yn ail yn y dosbarth yn mynd ar gil wobr New Gap Lady Marmalade. Ac chwarae teg, mi'n siŵr bydd John Welsh y berchenog o Ddolgellau yn hynod falch o hynna. Ond dim mor falch ag i ni'n doi o'n gilydd. Well, smug yw'r gair, dwi'n meddwl. Gwych. A dyna ni. Ar ôl derbyn yr hosglwm a'r wobr gynta, cael cyfle i fynd yn ôl. Richard Pittman o Casnewydd. Yn edrych bod o wrth i bodd i fod yn deg iddo fo. Am lun hyfryd. Ac fel ni wyt ti'n gallu gweld gymaint mae'n meddwl, cymaint o waith sydd wedi mynd y tu ôl iddo fe, a dyma beth mae'n ei olygu. Richard yn amlwg wedi gweld rhywbeth yn yr ebolis yma yn yr archethiannau. Ac Steve Clare oedd yn i werthu hi yn siŵr bod hi'n mynd i fod yn un o'r ser y ddyfodol ac oedd nhw'n iawn. A nhw o ardal y gwyr. Wrth gwrs lawr yn Llanrhidian. Felly bydd na ddathlu yn y gwyr a Casnewydd.
Mr Pitman, what a day. Yes, unbelievable. It's a hell of a show to come here and win. Never long go champion, so, you know, I've had a couple of winners here, but never any further, so I'm absolutely delighted. Well, you've obviously saw something a little bit special in those sales a month ago. Yes, she is. I highly rate her, and I'm just glad that when you buy something, you can come on and do a bit more success with it. So yeah, over the moon. Well, I think she's going to make a hell of a mare for you, and I'm sure there's a certain gentleman from the Gower who owes you a drink. Yes, to be fair, I think more than one, so we'll go and get him now. I'll give a card there. Da iawn, mate. Thank you. Fydd na ddathlu yng Nghas Newydd heno, a mae na ddathlu yma y prynhawn yma hefyd wrth I blaen Cila a Roma fynd ar Pencampwriaeth yn yr adran ec gyda'i boles fuddigol a llongyfarched mowr iawn I Richard Pitman a'r teulu cyfan. The Royal Welsh Winter Fair is Richard Pitman.